Banyak yang bertanya, Kak, apa bisa untuk mencacah jagung? Bisa banget, Kak. Mesin cacah ini cocok digunakan untuk mencacah batang jagung beserta daunnya menjadi ukuran yang lebih kecil untuk pakan ternak. Pisau yang tajam membuat proses pencacahan lebih cepat dan hasilnya lebih merata. Dengan begitu, pakan lebih mudah dimakan oleh sapi, kambing, maupun domba. Mesin ini juga praktis digunakan, sehingga sangat membantu peternak, menghemat waktu dan tenaga saat menyiapkan pakan setiap hari. Yuk buruan order sekarang juga ya!